pagsigakan. Milonjokan panji pamuji ni Tuhan. Mura-murahan duwaa nu ni sambagan, makakamemon amu' nu maiya ni tuman. Katantuhan aku Tuhan ngalappasan, aabay kawakilan na magsultan. Min hadarat na susi sultan ni sambagan, min kusug kawasa na iya ni tungbasan. Saga kalangkapan panyap mapagbunuan, yan na pangandulan le kahekaan. Suga' kita bi ma Allahu Ta'ala magtaatan, di' kaw Tuhan ta bi ya pangandulan. Pagsultanan siga taraug maka magkaatan, suga' kita bi ngandaug niya' katutugan. Ya Allah, buwanin sultan kami karaugan, majum katiksaan duwaa kami ni sambagan. Simula pa noong 1948, lubos na naibabahagi ang mabuting balita ni Jesu-Cristo sa mga Pilipino sa ating bayan at maging sa mga nasa ibang bansa tungo sa Far East Broadcasting Company Philippines. Sa Mega Manila, makakapakinig sa 702 DZAS AM, Agapay ng Sambayanan, at 98.7 DZFE FM, The Master's Touch. Sa Santiago City, Isabela, sa 1143 DZMR AM, Missions Radio. Legazpi City, Albay, Care 104.3 Dewey FM. Sa Quezon, Palawan, 106.3 DZRK FM, Radyo Kapit Bisig. Sa Tacloban City, 97.5 DYFE FM, unang tugon ng pamayanan. Bacolod City, 1233 DYVS AM, the sweet voice of salvation. Up 987 DYFR FM, life-changing. Sa Cagayan de Oro City, 103.3 The New J DXJL FM, your positive choice. Zamboanga City, 1116 DXAS AM, your community radio. Cotabato City, 106.9 DXGR FM, Radyo Gandingan. Sa Koronadal City, 1062 DXKI AM, your friendly voice. Davao City, 1197 DXFE AM, The Good News Radio. Makakapakinig din sa mga online streams at sa mga mobile apps. Ito ang mga himpilan ng Far East Broadcasting Company Philippines sa ika-78 taong pagsasahimpapawid. Naghahatid ng mensahe ng kapayapaan ni Kristo hanggang marinig ng lahat. Until all have heard, fulfilling the mission, hand in hand. Dito sa DXAS Zamboanga, lahat kami natututo. Salamat sa handog ninyong programa, kaming lahat ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa pagmamahal na inyong ipinadama sa aming mga nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, Istasyon na ito ay para sa inyo, radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kagabay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang tapaawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangka bangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan pusu' iyakan. Sa' masali' da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang kukuyagin katan, minsan ginisan bangsa-bangsa. Biya' da man hangkalanggum. Minsan ginisan bangsa-bangsa ayun. Biya' da man hangkalanggum. Minsan ginisan bangsa-bangsa ayun. Biya' da man hangkalanggum. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 38 minit ha maynaat ini, 10:38 in the morning. Buenos dias, Siyudad Zamboanga. Maayung buntag, maayung adlaw sa inyung tanan. Ahap subu, no? Siyempre, marayaw malingkat adlaw. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yari na isab, manga kabarangay, in Radyo sin Kawman na ini programa Simple-Simple, ha? Sa' yari isab hipu' kita sin manga story, hipu' kita isab sin manga amun sulat pamintangan, ha? Sulat dayn kan bagay, katu'taniyu pasampay isab. Siyempre, pa manga kabarangay ta, amun ini way pagbatilaul, imaabay, timatambay isab, ha? Sabab manga laung ta nagtitimpla sin manga kahawa nila. Yari na isab aku, aku hi Tumubin, in anak taymanghud, bagay, kabarangay, amun umabay, tumambay isab kaniyu. Siyempre, manga tuwan, manga dayang, amun laung nila ini magsusung in adlaw, awn tuud tendency, awn tuud laung niya possibility. Oo, magpinda in amun manga yaun pagkabiyaksahan ta, no, in manga paghinangun ta, amu ini mataud pa, no? Siyempre, manga kabarangay, sa' ba ha lugay, no? Amun laung niya, in panaw mu laung niya bukun malayu' sa' malugay. Oo. So, ha manga nagdurungug isab, pwede, no? Manjari kamu isab ini magpara sin manga text, no? Sin manga experience. Oo, shout out isab, hello isab siyempre dii ha 98, no? Ha 98 barangay of Ciudad de Zamboanga. Iban siyempre isab duun ha manga Basilan, no? Ha Isabela City, Lamitan City, yan isab laung ta ha Sulu. Oo, yan ha manga municipalities isab ba. Shout out, hello isab, siyempre duun ha manga Siasi Sulu, no? Oo, manga kakampungan ta isab ha, yan din ha Jolo, no? Ha Lugos, Tapul. Siyempre, ha manga Pandami, no? Yan ha manga nagdurungug isab katu'taniyu. Shout out din ha manga nagbi-business, no? Manga vloggers, unu pa. Amun, oo, makusug na in manga data. Siyempre, no, shout out isab duun, salam, no, ha Tawi-Tawi, ha? Ha katan-katan binaybayan. Okay, manga kabarangay, no, siyempre in 1116 DXAS, your community radio, ha, labi na ini kayman tahun, no, kayman taga 8 tahun na isab, ha, yaun non-profit, non-commercial. Yan, no, bang biya' diin isab, ha, na amun nanuytuy in station, no? Kaya tamu kabarangay, adlaw pa adlaw, bunnal-bunnal tuud na bang in maksud mu marayaw, kita' mu ba, no? Misan in tau. Laung nila, bang in tau marayaw in, siyempre marayaw in pagdā sin baran, no? In pag-ipat sin baran, maglugay. Ha? Di' maglaas. Di ba? Ikaw baha', no? Ikaw naman, na masabihan ka na parang hindi ka tumatanda. Di ba? Unu in parasahan mu? Ano yung feeling, no, pag nasasabihan ka ng ganon, na parang hindi ka tumatanda? Pero ikaw mismo, kaya tamu pa baran mu na, ha, awn na tuud nagpinda, no? Limaas na. Sa' in manga tau amun makakita' kaymu, makaiyan sila na, biya' way kaw naglaas. Ha? Kasi mayta' yung amu laung niya in dagbus mu atawa in lupa dagbus mu laung niya, hindi siya kumukupas, di ba? Malingkat da kuman, no, dungugun. Hati niya yadtu, marayaw in kaipat, no? Atawa iipat mu marayaw mismo in baran mu. Atawa, di ba, yung katawan mo mismo ay iniingatan mo o inaalagaan mo. And siyempre, mga kabarangay Saba, shout out, ha, good morning. Ha mga nagdurungug isab katu'taniyu duun ha Barangay Maasin, no? Karagasan, yan, no? Ha, awn mga delay. Oo, ini ha pagdihil namu' isab, ha, sin Team DXAS, no, sin mga supply, oo, school supply yadtu, kalu this week na ma-distribute kaniyu. O, bukun da tuud isab siya mataud, ha, amu sadja laung ta, ini siyempre, kakuyagan isab sin amun makatabang, makarihil kita isab, minsan da kuman laung niya maniyu'-tiyu'. Okay, so, ini kalu-kalu this week, no, matuy na tuud. Awn lang kuwan, no, awn lang tuud mga pagkabisihan. Alright, siyempre, mga kabarangay, oo, yari na isab kita, ha, magbalik ha program, no? Shout out isab, ha, ini amun laung ta kahapun. Kaya tamu adlaw-adlaw yan. Oo, no, mataud nga, mataud in mga nag-comment, no, mga ini nagdihil sin mga idea nila na bukun sadja hat hangka adlaw. Correct, correct. Di ba? Bukun hat hangka adlaw. Nga tamu kabarangay, kita bihaun, labi na, no, sa panahon ngayon, awn in attention ba, no, amun laung niya in waktu ta, ini mataud tuud in imaagaw. No, bang tagna', ha, lupa', alta' in pag-agawan, bihaun, kaingatan mu, waktu ta mismo kiyakawa' atawa iyaagaw. Bang mu, di ba, pag di' mu yan babantayan, makita' mu, no, kuwan lang ba? Unu ini, makawa', malawa' sadja. Sa' kaingatan mu isab ba, yan in hambuuk ha mga ini malingkat pag-istoryahan ta. Hangkan na nga laung nila in greetings, no? Atawa in makatumtum kita, atawa in katumtuman ta, subay waktu, no? Subay mu tuud dihilan waktu. Di ba? Dapat intentional. Biya' ba sin biya' ini nagdakdak kaw. Oo, tapos yadtu nakahalay, no? Oo, nakasampay yung mga nilabhan mo. Di ba? Minsan, sa sobrang pagka-busy, nakakalimutan. Oo, mga ilang araw na yan nakasampay, no? Yan na doon, ini nakahalay. Kiyalupahan. Nakabuad na pila adlaw na yan. Pero minsan biya' yadtu, ha waktu katumtuman mu na, ampa mu mumusun, di ba? Sa time na maalala mu na, duun mu na, liligpitin mu na, no? I-arrange mu na siya. So, ini pasal sin kiyatumtuman mu na. Oo, di ba? Awn tuud hambuuk adlaw, katumtuman mu siya. Oo, minsan nga, no, in mga pag magmumus kita, atawa awn kita mga parayawun, di ba? Awn tuud hambuuk adlaw, katumtuman mu, didtu mu siya hinangun, didtu mu siya tuurun na lanuan, no, mumusun, awn tuud hambuuk adlaw. Kaya tamu sa kabarangay, bunnal tuud isab na bukun hat laung niya sukat na uso, sukat na hihinang sin katan, no? Di ba? Hindi porket ginagawa ng karamihan, eh, gagayahin na rin, no? Kaya tamu, bunnal yadtu na subay mu, subay ta tuud, no? Dihilan waktu, amun katumtuman ta. Katumtuman ta, no? In amun mga unu, in espesyal, no? Labi na, biya' mga sin kahapun yadtu kabarangay, amun laung niya ha mga tatay, no? Ha mga kaamaan namu' isab ba, yan, amun laung niya, awn mga greetings, no? Kahapun, ini, adlaw-adlaw, di ba? Sila yan laung ta, no, in mga kaamaan, timitindug laung ta, ama', ha hambuuk pamilya, hambuuk bata', no? Ini bunnal, bunnal tuud sa yan, na isab ba, pa mga nagdurungug, no? Amu laung nila, ini, sin bata'-bata' pa kita, ha mga kamaumasan ta, no? Pangannal ta kanila, kuwan sila ba? Amun automatic yaun na, amun laung ta, kaingatan nila katan, no? Ini wayruun sila, way kulang, way kulang kanila. Hangkan na di' kita magduwa-ruwa mangayu', di ba? Dati kasi kung nung maliit pa tayo, no, parang ganun yung tingin natin sa ating mga magulang, no, especially sa ating tatay, na lahat kompleto. Oo, hindi siya nauubusan o hindi siya nawawalan. Di ba? Kaya, Hindi ka, no, hindi ka nagdadalawang isip, no? Di' kaw magduwa-ruwa na mangayu' kaniya, no? Atawa ini awn kuanun mu, ha, awn pangayuun mu kaniya, di' kaw yadtu, no, magduwa-ruwa. Sa' biya' yaun na magsusung in tahun isab kita. Ha, kita isab in biya' manga sumubli. Di ba? Tayo naman yung susunod, no? Tayo naman yung gagawa ng kanilang mga sinimulan. Duun na in amun laung niya realization. Duun ta na matali na, oo, kuwan tuwi'. Bukun tuwi' basta-basta. No? Hindi pala ganun kadali. Sa' ha pikilan ta, ha pagtali ta nakauna yadtu, biya' maluhay ra, maluhay ra, no? Amun, wayruun imposible kanila. Sa' biya' yaun, siguru manga nagdurungug, ha, manga kabagayan ta, no? Hambuuk na sila manga ama', di ba? Laul. No, malaul. Sa' minsan biya' yadtu, kunsum, yaun. Buhatun da. Kayahun da, no? Kaya tamu sab kabarangay, yaun ba, ini hambuuk pa hambuuk pakaniya-pakaniya katu'taniyu, manga tau, di ba? Yung mga tao na ibinibigay sa atin or yung supply, no? Kumbaga, yung amun laung niya, nagpapajukup. Ayan, sin hambuuk laung ta pamilya. Hambuuk pa hambuuk, pakaniya-pakaniya. Ini awn, kumbaga, kung sa Tagalog pa, no, may role na ginagampanan. Oh, awn kita contribution. Ayan, no? Awn kita, siya na kita patak. No, wayruun katu' amun laung niya way kuwan. Ini way lamud atawa wayruun mahinang niya, no? Sa', actually, awn. Amura kuman, bang mu di' sab hinangun, na, didtu kita kuwan, didtu kita medyo nagkakaproblema. Iban kita mu kabarangay sab, ini, ikaw biya' yaun na hambuuk na ama', di ba? Siguru kahapun, awn manga celebration, no? Awn manga panaw niyu, awn manga pagkabisihan niyu. Yari sab, kaya tamu, bukun pasal sin ini mabungis atawa bukun pasal sin way time umuyum, amun laung niya, masungit na, mabungis na. Bukun, kaya tamu hambuuk manga kiyahatihan ku, laul. No? Ini tuyu' da kuman sin hambuuk, no? Landu' tuud matuyu' in hambuuk ama', amun makaya niya umuyum, minsan malaul in baran niya. Di ba? Katuy kunu', sino ba naman, no? Isipin mu daw, pagod na pagod ka, tapos kaya mu pa bang ngumiti? Oo. Kaya pa ba tu si, abra sila man smile, masking kansaw ya gayud? Di ba? Bukun basta-basta, no? Bukun katan. Bukun katan mahinang nila yadtu bunnal, no? Sa' yaun, pasal sin kasilasa, minsan, makuan, ini mahinang nila. No, mahinang nila pasal sin mayta', yaun, ini in laul maglabay ra. Sa' in waktu, amun isab kumpleto, atawa jukup in pamilya, no? Ini, yan isab in subay ta daran ta tumtumun, no? Hangkan na pa manga kaamaan isab duun na, ini bunnal, mabaya' kita mag-explain, mabaya' kita magpahati. Oo, sa' ini normal yan. Normal, no? Normal isab sa manga tatay, no? Normal yan in amun kuwan ta. Ini, in amun pagkananaman, ha? Pagkananaman niyu na awn time, no? Siyempre, bang awn manga kagunahan. Oo. Bang awn kagunahan ha lawm bay, di ba? Bang awn kagunahan sin manga anak. Siyempre. Sino ba agad ang dapat na, no, mag-solve? Siyempre. Oo, bang awn problema ha pamilya. Siyempre, wayruun dugaing mamroblema yan magtuy. Ha? Awn nga time, ini bunnal-bunnal tuud hangkan na unique. O, pa manga nagdurungug isab yari, ini awn ama', atawa awn timitindug ama', atawa mismu ikaw na, yaun amun ikaw mismu in amun hambuuk ama', normal. Iban awn time na makananam kita laul, normal, kabarangay. Ha? Ini iban bunnal-bunnal sa tuud, no, kita manusiya', no? Tayo ba na bilang mga tao, no? Ini pasal sin kasi-lasa, di ba? Dahil sa pagmamahal, minsan di na natin napapansin ang oras, di na natin napapansin yung ating edad, no? In baran ta, na amun na limalaas na kita, no? Amun awn na manga pagkananaman ha baran, hindi mo na minsan na napapansin yun kasi nga masyado kang focus doon sa responsibility, no? Responsibilidad na sampay, no? Sampay in amun manga tagna' pagkabiyaksahan, inut-inut malawa'. Yari da isab, kabarangay, amu laung niya, ini pa manga nagdurungug, di ba? Sa manga nakikinig, no, sa atin, especially aku, yari nga, no, in amun sin last week, pig-istoryahan namu' iban sin manga bagay ku, kasi awn na sila manga anak, awn na sila manga pamilya, ha? Ini klase-klase ba, no? Dugaing-dugaing in yung pananaw, no? Dugaing-dugaing in pagda, iban sin paghati nila. Laung sin hambuuk isab bagay yaun, hambuuk ama'. Laung niya, pwede pa rin kita mag-enjoy. Basta laung niya, hibin mu na in bata', in anak asawa mu ha bay, yadtu na manga kagunahan nila, okay na yadtu. Okay, di ba? Bang mu dungugun biya' parang tama naman, no? Pero in bunnal niya, bukun na. Di ba? Bukun na. Kasi mayta', sa time na nagdesisyon kita, no? Amun ha waktu nagdesisyon kaw laung niya, mabaya' na kaw magpamilya, biya' mu ra iyan mismu pa baran mu na, ini hibin ku na. Oo, hibin ku na, atawa bukun na ini. Ha? Amun bang laung niya tagna' yadtu, way problema mu misan kaw di' kaw muwi' early, atawa gumuwa' kaw dayng ha bay, di' kaw mamaid, dati yun. No? Pero amun laung niya ha waktu nagdesisyon na kaw. Oo, yan di' ku kalupahan ha advice diyungug ku hambuuk bagay. Laung niya, decision mu yan. Ha waktu nag-asawa na kaw, laung niya, atawa magpatindug na kaw, laung niya, sin pamilya mu, ayaw na kaw maglawag kaku'. Oh, ayaw mu na aku, laung niya, lawaga. Oo. Ha? Atawa ayaw na kaw, laung niya, humuwat-huwat pa na daran mu pa aku mara mag-agad, daran mu pa aku ini kaibanan, di' na laung niya. No? Isa sa manga nakikinig sa atin na siguro manga nagdesisyon, no? Congrats nga kahapon na kita' ku awn amun, awn manga nagpaplano, no? Magtiyaun, no? Yung mga ikakasal na. Ayan, no? Congratulations sa inyo. Pero eto lang, ha, oo, ang short o maiksing payo lang, no? Kasi bunnal tuud isab, laung pa sin advice ini mismo sin hambuuk bagay diyungug ku, laung niya, ha waktu magdesisyon kaw, ini bukun yan giyanapan mu, no? Yung sa time na magdedesisyon ka na gusto mo na maging tatay or maging husband, no? Maging asawa or mag-aasawa ka na, huwag mong iisipin na madadagdagan yung tao sa buhay mo. Instead, ini kailangan mabawasan. Kasi mayta', kailangan mabawasan kasi in paglalakbay sa buhay, no? Laung niya amun bang kaw laung niya taga pamilya na, bukun na sibu' biya' sin subul kita. Iban, di' na kami, no? Di' kami magiging hadlang, laung sin bagay, ha? Oo, atawa, yari, ini, malingkat isab amun kahatihan ta. Amun laung niya kabarangay, awn waktu para ha katan, no? May panahon para sa lahat. Yung bang Kung ano yung mga nakasanayan mo, eh, kailangan mong pag-aralan ulit, no? Amun, subay mu siya hatihun, ingatun magbalik. Bang tagna' yadtu maggastu kaw, hipanglibre mu ha manga bagay, ini, marayaw yadtu ha, marayaw yadtu bunnal niya. Sa' biya' yaun taga pamilya na kaw laung niya, amun subay mu unahun isab, unu in kagunahan sin, di ba? Anak asawa. Di ba, sin pamilya mu, no? Ano yung kailangan nila, yun yung dapat i-priority mu muna. Kasi, yari nga, no, amun, makananam kita laul, okay yan. Di ba, makananam kita bug-at baran, okay ra yan. Sa' tumtumun ta, tumtumun ta, ayaw ta kalupahan, iwut-iwut isab, no? Kita in nagdesisyon. Tayo yung nagdesisyon, no, bilang mga tatay, no, amun, tayo yung nagdesisyon na gusto nating magpatayo ng pamilya. Bukun, di ba? Huwag natin kakalimutan yun. Kasi minsan, no, parang, di ba, feeling mo pabigat, pero bukun. Ha? Ikaw yung nagdesisyon. So, ha waktu amun nagdesisyon kaw yadtu, hangkan na nga laung nila, in every decision, subay mu tuud yan na kita, hi-review, reviewhun mu marayaw in lesson plan. Oo, ha? Ini, bukun lang, hindi lang yung sa at the moment. Oo, bukun sadja, no? Amun subay mu kitaun katan. Unu in subay ganapan, unu in subay bawasan, dagdagan, di ba? So, hangkan na kabarangay biya' yadtu yadtu, ha? Laung pa nga di, ini in tau amun mabuntul, oo, atawa marayaw in pagdā niya, no, marayaw in kaipat niya, kakitaan, no, bang ikaw isab na in maksud, no, in lasa mu, amun magtuyu', no, magtuyu', di ba? Ini mabaya' kita isab dumayaw. Oo, ha? Iban mahunit, mahunit ka kabarangay, no? Talium mu, ha? Amu pa ka isab in magpatindug kaw pamilya. Di ba? Minsan nga in taliun mu, di ba? Iisipin mo yung gusto mong tumulong sa buhay ng ibang tao. Di ba? Minsan, oo, no, sa awa ng Diyos, ha ulung isab sin Tuhan, ini makatabang kita, makadihil kita, makapagaan kita sa parasahan sin kaibanan, di ba? Grabe in lingkat niya. Na what more pa isab bang ikaw na mismo taga pamilya, no? Oo, tau na pamilya mu. Mabaya' mu sila pasanyangun. Mabaya' mu sila isab padayawun in parasahan nila, no? Hangkan na, subay mu yadtu, no? Subay mu, subay awn hiwin mu na. O, kasi ubus na in waktu niya. O, bihaun, amu, di' kita isab ha, laung niya sambat pa, amun, dugaing na isab kuwan. Ha? Dugaing na isab ini story sin kabuhi' ta. Ha? So, unu pa? Unu pa isab yan, manga kabarangay, ha? Imbi' manga kuwan ta duun, no? Ini suysuy ta. Alright, siyempre, oo, yadtu isab, ha, hangkan na pakuwan ta yadtu, ha, pa manga ini kabarangay ta isab pa-shoutout ta. Alright, so, ini Lisagang po, tag-isa na. Oo, sakto. Sarado. Na, ini shoutout pa katan-katan isab, ha, manga kaamaan nagdurungug duun. Alright, manga kabarangay, magbalik in program pag-ubus sin pila kalangan, yari na amuna. Ini isab, kalangan hipasampay ku, duun isab, ha manga himuhundaw-hundaw tandawan, ha, nakamonitor ha Radyo sin Kawman. Alright, yari in kalangan. Ina', ama', kalasahan, mahunit natu' sila katungbasan. Hindu' nila pamarayaw. Bang man dumayaw kaw, ha susungun jumatu kaw. Tunggal duwaa, Tunggal duwaa in hinang nila. Tuhan, jagahi sila. Tuhan ku, maapa man aku sin dusa nahinang ku ha duwa maas ku. Tuhan ku, maapa mayan sila. Magsusun da kita bang ha dunya way na sila. Tuhan ku, maapa man aku sin dusa nahinang ku ha duwa maas ku. Tuhan ku, maapa mayan sila. Magsusun da kita bang ha dunya way na sila. Magsusun da kita bang ha dunya way na sila. Magsusun da kita bang ha dunya way na sila. Okay, manga tuwan, manga dayang, lisag 19 minit ha maynaat ini, yari na nagbalik ha program ta Radyu sin Kawman, no, yadtu isab in kalangan, no, ipasampay siyempre, ha, yaun na ini special para isab ha manga ini, kahapun, no, makuan lang kita kahapun isab, makuyag kita para ha manga pamilya, no, amun nag-celebrate, no, sin amun laung ta Father's Day. Alright, so biya' yaun isab kabarangay, siyempre, no, ini bang minsan isab sa yan hisiyu in asubuhun mu. Ha? Ini bunnal, ha? Ini awn kita waktu, no, sin amun pagsarang-sukul ta ha, di ba, ha maas ta, no? Lahat naman tayo sa ating mga magulang, no? Siyempre, hindi man perfect, no? Hindi man, sabihin natin na yung bang amun kabayaan ta, tuud, sa ini ha lugay, no? Along the way, laung pa, sin amun pagpanaw-panaw ta isab, ini kuwan, kakitaan ta, iban matali' ta na ha manga di' nila kabayaan hinangun ta. No, amun manga di' ta kabayaan hinangun, no, yung mga ayaw nating, or yung mga ayaw nilang gawin natin dati, magkakaroon tayo ng, amun laung niya sambat pa, realization na in manga yadtu tuy ha supaya, no, ini amun di' hikamula, no, yaun para ha hikarayaw ta. So, kaya ta mu, bunnal isab yan, no? Awn isab, siyempre, manusiya' sadja. Minsan pa yan hisiyu, ha, ini tau. Bang ingat in pagbicharahan, no? Kung talino in pag-uusapan, siyempre may mga kanya-kanya tayong, kumbaga, level kung hanggang saan, no? Yung mga kakayahan natin, tiyan ingat si kuwan, no? Tiyan, abla pa sila pagkakaiba-iba, no? Otro-otro kita, no? Pero amun bang yan mu isab perpekto na wayruun. Oo, nuay. Kuwan lang, amun, iba-iba lang talaga, no? Kasi sambat nga, kaya tamu kabarangay, awn aku kakilahan, di' tuud siya mabaya' magpa-check up. Di' tuud siya mabaya' magpa-check up, di' tuud siya mabaya' magpa, amun laung ta magpa-kuwan ha doktor, no, magpakonsulta. Oh, di' siya mabaya'. Bang mu siya asubuhun, mayta', ini, para kaniya laung niya, ini kuwan da sila, ha? Yaun, bukun sila perfect laung niya, utu' mu bin. Oo, in manga doktor, biyaan, no, bukun sila perfect. Siyempre, laung namu' isab, correct, bukun. Sa' kaya tamu isab, yari lang, pa manga nagdurungug, no? Awn kasi manga tau na nagtuyu' sila pag-anaran atawa ingatun, in amun, sawpama, biya' laung ta, ini in engineer, di ba? Piyagtuyuan nila, piyag-studyhan nila, in, bang biya' diin in kuwan sin dayaw atawa lingkat sin, di ba, manga structure, biyaan, no? Oo, in kamdus, no? In punud, di ba? Yung mga ganun, in mga doktor sa biya' yadtu da. So, yaun, bukun yadtu hati niya, amun sila na in perfect. Bukun. Sa' sila in nagdihil sin waktu nila, ha supaya pangadjian, di ba? Para pag-aralan, and then para makapagbigay ng serbisyo at tulong, no, doon sa amun habang unu in kaingatan nila. Oh, so, sa' yaun, kaya tamu, sibu' da isab. Ha maas ta, no, ha ama'. Bukun sila perfect. Oo, di ba? Ini, yaun, para katu', siyempre, sila in dungugun ta, no? Sila isab in dihil katu'taniyu ha supaya ini amun umiban, no? Umipat katu'. Oo, sa' yaun, awn da isab sila kasaan, sa' kaya tamu kabarangay, dumatung da in waktu na kita mismo isab in maka, yaun laung niya, saksi'. Kita isab in didtu ha situation, amun laung niya, kakitaan mu, kahatihan ta, na mayta' sila biya' yadtu. Mayta' sila biya' yadtu. Hangkan na nga, di' kaw laung niya basta-basta makabichara bang kaw way pa. Ha, kumbaga laung niya didtu ha situation. Oh. So, biya' yadtu na isab kabarangay, yaun ini dumatung ba, dumatung da in waktu. Na in katan nga sin hindu' nila katu' na, oh, awn kuwan, no? Awn pa rin siya unud, iban in hindu' nila katu', no, awn pa rin kapangadjian didtu. Oo, amu sadja, siyempre, awn manga time, laung niya, ini makalandu', no, sumobra, di ba? Oo, awn nga time, di para nga biya' yaun, laung nila, in paglubakan, awn na sara', di ba? Oo. Ini bukun di' na pwede amun magpasobra. No? Pero ha manga time nakauna, di ba? Oo, kami isab yadtu aku, makapila aku isab kiyalubakan sin amun pagkasobra-sobra. Sa' didtu isab ini awn manga kiyahatihan, no? Ini awn isab manga hinang way na biyalikan, di ba? So, ini bihaun, in kiyakikitaan ta sadja, in unu in hinang katu', sa' dumatung in time, darating yung panahon din na ano yung mensahe, no? Bakit ganon? Kasi mahunit, mahunit ba, no? Bang mu pasaran, laung nga sin kalangan, maliit na butas kapag pinabayaan, no, lumalaki yan. So, hangkan na nga, biya' yadtu kabarangay, in amun kabayaan nila. No, hangkan na kita pag-amahan, di' sila mabaya' dumatung kita didtu ha amun waktu kapagsusunan. Hangkan na ini ha manga nagdurungug isab, kabalikan ku, no, ha desisyon ta, ha baya' ta. No, na siyempre, mahinang na kita amun laung niya pamilyado. Subay mu isab kahatihan da na unu laung, duun, papasok din diyan, no, unu in di' mu kabayaan, ayaw mu hinangun. Di ba? Papasok yan diyan, ha? Hambuuk ha manga kuwan isab, realidad. Oh, iban base na rin sa mga experience din ng mga kaibigan, no, mga kabagayan, ha mga kaamaan mismo, minsan makaiyan sila, no, unu laung niya in di' mu kabayaan, ayaw mu hinanga. Oo. Once kaw laung niya mahinang na hambuuk, di ba? Awn na kaw pamilya, no? Mahinang na kaw laung niya hambuuk ama'. Yaun, unu laung niya in di' mu kabayaan, ayaw mu hinanga. Oh, kasi mayta', yaun, di' mu tuud kabayaan, di ba? Hindi mo talaga magugustuhan, no? So, kumbaga, yung, kung meron kang ganong mindset, amun ini makatali kaw, ba'gu mu, laung niya, amun taliun mu muna, no? Bago mo bibitawan, pinag-iisipan, no? Kasi yun yung isa sa mga pagpapaalala. Iban yan da isab in hambuuk ha manga kuwan nila, no? Laung pa sin manga kabagayan ta, manga kaamaan, amu yan in hambuuk ha manga kiyahatihan, no, tumubin. Bang kaw mahinang na hambuuk laung niya ama', ha, yaun, duun na sumud, atawa duun mu na magkatali na in unu in di' mu kabayaan, ibut-ibut, ayaw mu hinanga. Kasi mayta', mahunit, di ba, mahunit. So, yadtu nga kabarangay isab in biya' manga kuwan katu', no, ini, bukun, wayruun perfect tau. Sa' amu sadja, ini una huli. Di ba? Sila in miyuna nakahati, no? Hangkan na sila isab magpahati. Oo, sila isab magpahati. Hangkan na, yaun, manusiya' da isab, bakas da isab hambuuk anak in ama' ina' ta, no? Ini, biya' yadtu da isab, unu in kiyahatihan nila, unu isab in kiyahindu' kanila, amu da isab yadtu in, ha, ini dirihil nila, piyapahati nila katu', no? Kasi ini mabaya' sila. Sin, kumbaga, minsan kasi, yung bang unu in way nila, natabuk, unu in way nila kiyahatihan. Since di' naman sila makabalik, so katu' nila hipakuan, no? Katu' nila pahatihun, katu' nila hirihil isab, unu in manga yaun, mabaya' nila na sana mahinang ta, no? Katu' nila isab hirihil, no? Katu' nila isab hipahati para yaun, di' ta mahinang in manga sa' kiyalabayan nila, no, amun di' yadtu makuan katu'. So, pero bukun perfect, no? Hangkan nga laung nga di, minsan laung niya, no, awn time na makuan, malaul. Oo, na, bukun na tu hati niya, way na siya kuan, no? Bukun mahalga' kaniya in pamilya. Awn lang isab time, kabarangay, kaingatan mu, kagunahan mu sadja isab humali. Oo, kagunahan ta isab sadja humali. Pero, kaingatan mu yan isab in hambuuk ha manga ini subay ta ini kahatihan. Iban yari isab ha manga kaamaan, no, hangkan na nga bunnal tuud, bukun sadja yan hatsin, bukun yan panyap, bukun yan unu-unu na duun in manga hikapangdihil mu. Kaingatan mu in importante hambuuk bata' atawa hambuuk anak, in amun laung niya presensya mu. Amun yaun kaw. No? Yaun kaw duun, no? Kasi, kaingatan mu dumatung da in time, kalupahan da yan sin bata', no? In manga panayaman, di ba? Labi na nga bihaun, di ba? Mami kaw panayaman, way pa yan hangkajam. Kalupahan da yan magtuy. Sa' amun manga waktu, nag-agad kamu. Ha manga waktu ibanan mu in anak mu, amu yan in di' nila kalupahan. No? Di' nila kalupahan. In amun simple, ha? Hinduan mu sin manga skills. Oo. Aku hambuuk ha manga memory ku, di' ku kalupahan ha ama' ku, amun hinduan niya aku biya' diin magpintura. Biya' diin magpinta. No? Kasi nga karpintero man in ama' ku tagna', no? So, panday. Kanang manga magpintura, so, yan, iban yan in memory ku kaniya, no? Daran-daran, bang aku way hihinang, amu in pagkatumtuman ku kaniya. Oh, ikaw kabarangay, kamu, no? Ano yung memories or ano yung mga linya? Ano yung mga sinabi, no? Kusa ya abla di tiyu tata kuntigo na hasta ara, no pa tu siyempre ulbida, no, or no puwede tu ulbida. Hindi mo talaga makakalimutan, no? Aku hindi ku tuud kalupahan ha ama' ku laung niya. Yaun, di' mu ini kaya hinangun. In magpinta, no, in magtukul, di' mu ini kaya hinangun. Hangkan na magtuyu' kaw mag-school. Oo. Ikaw kabarangay, unu isab in di' mu kalupahan, no? Ano in di' mu makakalimutang linya or paalala, no, sa'yo ng tatay mo na hanggang ngayon, di' mu, minsan pa unu, ini, oh, unu in nag-happen, no? Ano in nangyari, pero meron ka pa ring memory or meron ka pa ring alaala na pinaalala sa'yo hanggang ngayon, di' mu makalimutan. Unu yadtu, no? Baka mabaya' mu hi-share. Mag-text sadja kamu isab ha 09162966625. Again, 09162966625. O manjari da isab duun ha ini Facebook account, no? Ha 1116 DXAS, your community radio. Ayan, assalamualaikum Utu Mubin. Manalam-salam aku sa pa manga kabagayan ku, kay Kuds Puyung, Abirin, Sai. Iban mag-request aku kalangan Tunang Panagnaan, no? Magsukul from Faija J Aharin, Paran, Parang Kuruan, Zamboanga City. Nagdurungug kami kaymu adlaw-adlaw. Magsukul isab duun ha manga Aharin family, no? Iban, siyempre, Aharin family. Magsukul da isab duun ha East Coast. Ayan, no, ha manga kabarangay ta way pagbatilaul. Alright, siyempre, magbalik pa in program. Pag-ubus sin pila patumtum isab katu'taniyu iban pila kalangan. Standby duun, manga kabarangay, magbalik in program, way pagmiskin, way pagdayahan, Radyo sin Kawman. Naku, lowbat na naman 'tong cellphone ko. Charge ko na nga muna para makapag-reply na ako kay crush. Eh, ang dami ko na namang assignments. Mauubusan na ng battery 'tong laptop ko eh. Mai-charge na nga muna. Hala, hindi pa pala ako nakakapagplantsa ng uniform. Makapagplantsa na nga muna ngayon. Bakit nakapatay yung TV? Championship game ngayon. Baka hindi ko mapanood. Mabuksan na nga 'to nang maantabayanan. Aba, mga anak, ano ba ito? Bakit punong-puno na itong saksakan natin? Naku, bawasan nyo nga yung mga nakasaksak dyan. Baka ma-overload ang ating kuryente. Naku, baka masunugan pa tayo niyan eh. Sa susunod, huwag i-overload ang mga saksakan, ha? Mabuti nang nag-iingat para hindi tayo mapahamak. Mahalaga ang pag-iingat para manatiling ligtas ang inyong pamilya at mga ari-arian mula sa sunog o anumang sakuna. Paalala ng himpilang ito ng Far East Broadcasting Company Philippines. Uy, Mare, di ka maniniwala. Naalala mo si Aling Maria? Yung kapitbahay natin? Yung nakatrabaho sa Saudi? Oo. Kumusta na siya? Wala na akong balita sa kanya eh. Naku, kakauwi lang niya last week. Tapos sabi niya, may kilala siyang recruiter. Sabi pa nga niya, kung gusto daw nating mag-abroad, pwede niya tayong tulungan. Mabilis makakaalis, walang poproblemahin, at maaahon natin sa kahirapan ang pamilya natin. Talaga ba? Pangarap ko talagang kumita ng dollars para sa pamilya ko eh. Sigurado kang matutulungan tayo nitong recruiter, ha? Sigurado yan. Binigay na ni Aling Maria sa akin ang contact number ni Madam. Siya yung recruiter. Okay talaga 'to si Madam kasi mabait daw at maraming koneksyon sa Saudi at Dubai. Sandali lang. Pag-isipan natin itong mabuti. Nasabi ba ni Aling Maria ang detalye ng trabaho, kontrata at mga babayaran bago aalis? Alam niyo naman, maraming mga illegal recruiter. Baka, imbis na magandang buhay para sa pamilya, ay trahedya ang maging bunga nito. Ang nega mo naman! Sure ako dito! Okay na 'to! Wait lang. Huwag makontento sa okay na 'to, lalo na kung tungkol sa pagtatrabaho abroad. Alamin ang tamang proseso ng pag-abroad. Huwag basta maniwala sa mga pangako para hindi maging biktima ng illegal recruitment at human trafficking. Protect yourself, protect your family, and protect your future. Bago maniwala sa nagsasabing okay na 'to, bumisita sa Department of Migrant Workers o DMW para sigurado ka. Bisitahin ang kanilang official website o tumawag sa kanilang hotline. Your safety and your future are worth more than empty promises. Don't take the risk. Be informed. Be safe. Ang paalalang ito ay hatid ng Department of Migrant Workers Region 9 at ng 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Ina. Biyadiin na baha', ina, bang kaw wayruun na? Hisiyu pa marayaw, ina, in makajaga, in makatanggung sin kahidupan sin kami? Awn na baha' in lasa mu? Awn na baha' in ulung mu? Kan ina' iban kan ama' mu, unu na baha' in tungbas mu? Bihayan na sadja in hinang mu. Kasi kaymu, kasi lasa kaymu. Unu ba bang sila malawa' na dunya? Awn pa ba matawag mu ina', ama'? Mag-unu na ba kaw bang sila mamait na? Awn pa ba mananggung sin kasusahan mu? Marayaw na misan awn bukun da biya' sin siya. Ina', ampunan natu' in dusa sin kami. Ina', mahunit tuud kaw, ina', katungbasan. Anu kaymu, ina'? Ikhlasi na sin pagjaga mu, iban sin pagduru' mu kanamu', ina'. Sin waktu ha lawm buwan pa kaw, way hali nila langanun kaw. Bang mu sila wak in tingug mu, ulas biya' dunung ha pagtautan kaymu. Sin waktu nangura-ngura na kaw, way hali nila jurihun kaw. Bang mu sila katawaan, kuyag way sali ikaw in pangugtuhan. Kasi kaymu, kasi lasa kaymu. Unu ba bang sila malawa' na dunya? Awn pa ba matawag mu ina', ama'? Mag-unu na ba kaw bang sila mamait na? Awn pa ba mananggung sin kasusahan mu? Unu ba bang sila malawa' kagandahan, ngunit ko kalupahan. Minsan siya di' ku kakita', mata niya daran ku ha kulangan. Di' mu in luha' mata ku, apagkumkuman kan ina. Minsan awn na mana maruli, bukun tabiya' sin ina' ku kalasahan. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Ina', ama', kalasa. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, ha, lisaran ku tag-isa na. Iban 4 minit ha maynaat ini, siyempre, isab, yadtu nga, no, in amun pag-istoryahan ta bihaun, ha, kahapun, iban adlaw-adlaw, kabarangay, no, in lasa sin ama' isab, kaya tamu way bugtuan yan. Iban kaya tamu kabarangay, ha, ini, di' nila sadja isab sa yan mabayta' atawa maiyan. Di ba? Hisiyu kunu', katuy kunu' isab, hisiyu isab ama' ini amun bugaun niya in anak niya. Di ba? Hisiyu ba isab katu', no? Taliun mu lang, ikaw hambuuk kaw ama'. Di ba? Isa kang magulang, isa kang tatakutin mu, di ba? Bugaun mu in anak mu. Siyempre, paglaggu' yan, mainu-inu kaw, mayta' di' mabaya' sumulay, yaun amun laung niya. Sawpama lang ba, di ba? Ha manga hinang, ha manga, di ba? Siyempre, di' yadtu. Oo. In purpose, atawa in hambuuk ha manga hinangun mu tuud kaniya is amun pakuanun mu siya, di ba? Palagguun mu siya na amun kaya niya hinangun, di ba? Dihilan mu siya kumpiyansa. Oo, ha, ini amun ha baran niya. Oo, suportahan mu siya. Di ba? Biya' yadtu naman isab. Iban amu in hambuuk ha manga kabayaan ta. No? Atawa hambuuk sa manga piyapangayu'. Oo. Ini suporta. Hangkan na nga kabarangay, yaun, kabalikan ku isab, biya' kāku', no, hambuuk ha manga di' ku kalupahan ha ama' ku, daran niya aku pagpaagarun ha paghihinangan niya. Pagpakitaun niya kāku', no, magbuhat siya sin manga simento, no, magkahuy. No, ikaw, unu, yari lang isab ba, kabalikan ta. Ayaw ta sadja kalupahan isab in unu in hindu' nila, unu isab in amun manga siguru nahinang nila. Oo. Kasaan atawa awn manga kiyalupahan, kabarangay, minsan sab kita biya' yadtu ra. Biya' yaun siguru ha manga nagdurungug, no, awn na kaniyu duun manga ama' na, di ba? Awn na manga pamilya. Oh, di ba? Awn da isab manga magkahinang, no, na kiyalupahan, atawa way, awn manga janji', way da isab naagad, na ini, hambuuk sadja ini pagpatumtum kātu'niyu na yaun in lasa. Oo, adapun na magbalik kātu'niyu na in lasa sin maas ta. Ha, yaun amun in tuyu' nila isab na marihil, no, mapananam, mapakita' in amun lasa way bugtuan. Oh, iban kabarangay, ya, yaun, siyempre, biya' yadtu da isab ha manga nagdurungug, no, ha manga kaamaan, magsukul isab ha tuyu' niyu, no? Magsukul da isab ha manga sakripisyu, no? Magsukul da isab na ini awn manga waktu na di' niyu mapakita', no? Atawa di' niyu mabayta'. Oo, na biya' yaun isab kiyahahatihan na sin manga kaanakan na hambuuk na ama'. Oo. Ini, at siyempre, ha manga anak isab nagdurungug biya' yaun, no, ayaw ta na takaran. Ini na hipakita' atawa hipananam, ha, kanila. Ayaw, di ba, bukun buga'. Oo, subay pag-addat. Oo. Ama' mu yan. Ha? Ama' ta yan. Di ba? Mayta' ta kabugaan. Ini mabuga' kita bang awn nahinang ta dusa. Sa' bang amun ini pagbicharahan isab na mabuga' kita pasal sin ama' ta siya, biya' awn sa' didtu. Mabuga' kita kasi awn kita nahinang kasaan. Sa' bang wayruun da isab, wayruun, way subay hikabuga' ta kaniya. No, ama' ta siya. Di ba? Ama' natu' sila. Ha, yaun hangkan isab kabarangay ini in ama' ta, o, bunnal, no, amun bukun sibu'-sibu', oo, hindi man pare-parehas, no, yung level or yung amun laung ta hawnu sila, unu in natalus nila. Sa' kabarangay, yari isab, mabaya' ku hipatumtum kātu'niyu na misan kaw hisiyu, misan pa yan unu, ayaw ta sila kalupahan, na sila in dihil kātu', hati niya sila, para tuud sila kātu', no? In ama' mu, ama' ku, bukun man sila sibu', in style, atawa in, di ba, hisiyu sila, sa' sila in piyangandul kātu'. Kabarangay yaun, sila in iyusal, ha supaya kita isab hinduan, supaya kita isab amun ibanan, oo, sila in iyusal, ayaw ta isab sila, ha, subay sila pagsarang-sukulan. Oo, iban, amun ini, ayaw ta isab lupahun na in hambuuk laung niya, no? Marayaw, iban laung ta in ama'. Oo, bukun bang unu in awn kaniya, sa' bang unu in, atawa biya' diin in paglasa. In paglasa. Hangkan na kabarangay pa manga nagdurungug isab, yaun, bukun yan hat hangka adlaw katumtuman ta sila. Adlaw pa adlaw. Ha, daran-daran ta isab sila tiyutumtum, daran ta isab sila hilamud, ha, amun laung ta panginduwaa. Iban sa', labi na kabarangay, ayaw ta lupahun isab na in kitaniyu hambuuk pa hambuuk, pakaniya-pakaniya kiyaulungan sin Tuhan, ha, ini iipat, way niya piyapasaran, daran-daran isab iibanan adlaw pa adlaw. Hangkan na kabarangay, magsukul isab, ha, kanda ama', iban pa manga kaanakan, magsukul isab kaniyu, aku isab ini laung ta, biya' manga, oo, dumihil isab pagsarang-sukul, ha manga, kan ama', iban sin amun manga ini timindug isab nahinang biya' na ama', no, ha kātu'niyu adlaw pa adlaw, ini ayaw ta sila kalupahan isab panginduwaahan, iban pagsarang-sukulan. Ha, kabarangay, isab, oo, ito, no, waktu na isab sin kita. Ini isab mamaid, no, aku mamaid na, iban iuli' ku isab, no, hibalik ku ha co-pilot ta kanda Kuya Pons, iban sin chief tech natu' taniyu isab, hi Kuya Meng. Aku Yuto Mubin, yari isab in Radyo sin Kawman, di ha 1116 DXAS, your community radio. Magsukul isab, ha, salamat sa mga kabarangay natin, no, and siyempre, ito, no, ayaw ta kalupahan na in maas ta, no, ang ina' ta, ama' ta isab, manusiya' din sila. No, awn manga kabayaan ta, awn manga iyaangan-angan sin pangatayan ta na mabaya' ta sana ini madawhat, no, na hikarihil nila sa' ini awn time kulang atawa awn time isab patagarun kita, ini ayaw ta kalupahan na susulayan da isab nila in amun ha maabut sin amun laung ta makaya nila. Ayaw ta kalupahan, kabarangay, na in sila yan anughara dayn ha Tuhan, no, in maas ta. O, bukun man isab laung ta jukup atawa talus sa ini in sila amun dihil para katu'. Alright, so yadtu sa manga kabarangay, aku isab ini biya' manga mamaid na. Oo, ayad-ayad sin baran, kamaya' kamudaran, ini kiyaulungan kitaniyu sin Tuhan. Siyempre, manga kabarangay, way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu ini kiyaulungan sin Tuhan, way dakula', way asibi', way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Ayad-ayad sin baran, kamaya' kamudaran, magsama-sama kita magbalik kunsum. Same time, same station, 1116 DXAS, your community radio. Mahuli, wassalam. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Halambay ta bayang-bayang ku, kita duwangan lasa maglaba. Amu ku hiklas min pangatayan, kalipatun na aku ha lam na. Amait na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang miyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Bat na in tuyuan ku nalilungay, kamimun pangintuman ta duwa, ngampun ka bang iyap sa dilawan. This is your community radio, 1116 DXAS, communicating Christ in our world. Welcome to